Táim ag fanacht go dtiocfaidh gal amach as an canna. Cén fáth go bhfuil mé ag fanacht ar gal teacht amach as an canna? Anois go bhfuil gal ag teacht amach. Táim chun caipín a chur air. Ó!